Aleykum. Baadiŋ Gambiyanoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, m be ali kontoŋ na bii dimaasi luŋ baa la, Gambiya bankoo kaŋ. Yoo, baadiŋolu, n naata ali ye jaŋ tukuŋ fanaŋ. Gambiya la porogaraamoo le mu, puru ŋa ɲoo hakkilimaayandi, ŋa a jiibee, koleyaali kuwolu mennu be laariŋ bankoo kaŋ, kacaa si ke noo ɲaadii, fo ɲoo mooyoo ye ke, i si a je kuwolu si sooneyaa noo ɲaameŋ. Baadiŋolu, a maŋ easy puru ka sii dulaa kiliŋ ɲoo kaŋ, ka kacaa ka ɲoo moyi, ate ali la ŋaniyolu te ɲoo ye. Because bankoo dooyaata, a warata, hakkilimaa niŋ hakkili kiliŋ ɲooyaa, aniŋ ɲoo kanoo, wo le be a tinna, n lafita meŋ na kayiroo to, n si a soto noo bankoo ye. Yoo, baadiŋolu, m be foloo foloo, m be kontondiroo siindi la moolu ma, moolu mennu ye a loŋ ko i sacrifice-ta Gambiya bankoo ye, biriŋ a duuta nuŋ, i ye kooma jiibee, i ye ɲaato jiibee, i ye a je ko feere te jee, fo i si wuli, i ye i niyo laa bankoo ye, puru ka bankoo tankandi noo ka taa kuwolu la ɲaameŋ. Yoo, baadiŋolu, wo moolu, m be kontondiroo siindi la i ma, m be a fo la i ye ko, ali abaraka, ali maŋ naa. Bari hani, ɲiŋ kati fo meŋ tambita, a maŋ ke wo ɲaama. Moolu sotota, mennu ye a loŋ ko, i ye kati fo ɲiŋ bee tiɲaa, i ye a bee duŋ ɲoo to, faniyaa niŋ nakaroo kono, kalabantaa niŋ tapaleyaa niŋ kiriminaliyaa kono. Yoo, ɲiŋ mansakundaa meŋ be ɲaato, wolu maŋ naa puru ka Gambiya diŋolu la ɲantoo dii i la. Aduŋ wolu maŋ naa puru ka Gambiya diŋolu la wataadoo bayi. Gambiya diŋolu de, ali ye kuu kende baa le ke. Biriŋ tumoo meŋ na, ali ye dictator bayi, ali ye moo naatindi, alitolu faŋo ye moo meŋ tomboŋ from nowhere, ali ye a elect, ali ye kartoo dii a la, puru ɲiŋ kamma ko a si ali la ɲantoo dii ali la, a si ali la wataadoo bayi, dictator meŋ be sisi ali buloo kono. Woto alitolu, ali ye kuu kende baa le ke, ali ye banku diŋ kendeyaa baa le ke. Woto m be duwaa la Gambiya diŋo bee, meŋ ye kartoo fayi ŋaniyoo la, puru ka Gambiya tanka. Yoo, baadiŋolu, ali ŋa ɲiŋ kalamuta ko, mansakundaa meŋ be m bulu bii, mansakundaa ɲiŋ tiɲaata le, a too tiɲaata. Muŋ kamma la? Corruptionoo aniŋ dookuu noobaliyaa. Ka bo president la meŋ be m bulu ka naa bulu ma, kiliŋ te jee meŋ ye dookuwo noo. Kiliŋ te jee meŋ balafaata bankoo ye. Kiliŋ te jee meŋ ye bankoo la ɲaatoo miira. Kiliŋ te jee meŋ si a fo noo ko i ye Gambiya soto in halat. From the advice wo Ousainou Darboe, alhamdulillah, wo ye constitution kutoo ɲiŋ welcome. A ka a la dipitee ko ali a welcome. A ye duŋ, ɲiŋ ne banku diŋolu maakoyi. Saayiŋ niŋ ite ko, wo ye Ousainou le maakoyi, bari a maŋ ite maakoyi, wo ye a tinna i ye constitution o taa i ye a fayi mbaleetoo kono. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti, baadiŋ. Wo ye naa bo jee, commission foloo meŋ seteta jaŋ, Janneh, a tonde Janneh Commission, baadiŋolu, puru ka Gambia la economy meŋ kasaarata ɲiŋ bankoo kaŋ for period of 22 years, ka a kisikisi, ka a landi bankoo moolu ye, ko ɲiŋ ne kasaarata, i si a je n si fund soto noo from outside world. Ɲiŋ commission o ɲiŋ, Janneh Commission, i ye a bee la kisikisiroo ke, ko i ye a soto noo, i ye a hand over president bulu. President ye a muta, a turn, a ye a landi, a mara a siŋo loo a kaŋ. A ka ate finti la a la State House o kono. Wolu ye meŋ bee recommend, a bee fuundi, a bee ŋayibe. A ye moo kiliŋ doroŋ ne tomboŋ, ko wo dammaa le la mantooroo si jii noo, wo le mu Modou Sabally. A komanta a ye wo dammaa le hate, personally hatred. A ye wo le soto, Modou Sabally niŋ a maŋ ke wo ti, moo maŋ soto, Janneh Commission la recommendation o ye, moo la kuwo ye. Ko Njie niŋ Solo Sandeng niŋ Soro Koroma niŋ Lamin Marong, wolu bee be bankoo kono, Gambia la kuwo la. Gambia moo, UDP maŋ moo soto. I si jiki noo meŋ na ko ka ɲaajiyo fita baayewolu ɲaato, ka ɲaajiyo fita Gambiya musoolu ɲaato. I ye Adama Barrow le tomboŋ from nowhere. Liimaaniyaa niŋ lannoo kaŋ. Wo ti ko UDP maŋ kuu koŋ Adama Barrow. UDP ye i la heart le bondi ye a dii Adama Barrow as a president today. Bari Adama Barrow naata naa ke UDP la posinoo ti. A maŋ naa ke UDP suuteelaa ti, a maŋ naa ke UDP faasaalaa ti. A faŋ tomboŋ, a a faŋ londi ko ate mu UDP jawoo le ti. Kaatu ko UDP wo maŋ a jawuyaa, bari ate le ye UDP tomboŋ ko wolu mu ate jawoo le ti. N faa, niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be wuliyaa le fo la ɲoo ye, anduŋ wo mu kuu jawu baa le ti. Adama maŋ naa puru ka UDP faasaa, a maŋ naa puru ka Gambia faasaa. Bari niŋ Adama naata a ye Gambia faasaa, a maŋ UDP faasaa, wo te ke la n bala tana ti. Bari Adama naata le puru ka Gambia toora, ka UDP toora. Wo ti ko, enough is enough. Adama, a be meŋ bee ke kaŋ, bee ɲaa ye a je le. Bankoo la constitutionoo fele, a bee tiɲaata. Kisikisoo meŋ bee keta TRRC la, nafaa maŋ soto a la. Adama loota ko, ate te ke la moo ti meŋ be ɲiŋ moolu samba la kiitiyo la, because kodi te a la mansakundaa bulu. Yes, i te kodoo soto noo la because i ye bankoo kodoo le kasaara, i ye a bee tiɲaa. Yaya Jammeh meŋ tiɲaa bankoo la kodoo to, i ye a kisikisi, i ye a laa ate bulu, ate ko a te feŋ topatoo la. A ye wo neglect. Bankoo maŋ kodi soto. Bankoo moolu mennu fintita i taata ɲinindiroo la bankoo ye puru ŋa finti, ŋa succeed, wo le mu Ousainou Darboe niŋ Amadou Sanneh ti. I ye kodoo lobi tubaaboolu bulu, meŋ taata fo 107 billion dollar puru ka bankoo faasaa, meŋ tiɲaata bankoo ye ka a recover. Bankoo la economy meŋ tiɲaata ka a recover. Well done. Bravo, Ousainou Darboe aniŋ Amadou Sanneh. Adama Barrow ye wo kodoo total amountoo moyi, aniŋ boroo a taata Banta, ka kankulaaroo ke jee, puru banku moolu be ɲaŋ na a toto ɲaadii, banku moolu be a muta la ɲaadii, a be Ousainou Darboe niŋ a la kafoo meŋ ye wo kodoo naatindi, meŋ lafita wo kodoo naati la ka wo moolu jamfaa, puru ate si wo kodoo baatara tiɲaa. Baadiŋolu, a maŋ ke kuu. Wo political reform, Adama maŋ kiliŋ ke jee. A be ɲaameŋ, dictator a tumbulu ɲaameŋ, Adama ye a taa wo le to, a be a jiiboŋ kaŋ. No political reform, a continueta wo le. Adama continueta. Programme façon foloo meŋ naata ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ Adama sasi meŋ na, wo le mu ka constitutionoo ɲiŋ londi. The new draft constitution. Ka a je ko, bankoo la marali bukoo, a si ke buku ti, bukoo meŋ ye a loŋ ko, a be Gambia diŋolu le nafaa la. A fureetoo, a beyantoo, a hadamadintoo, moo wo moo, feŋ wo feŋ, niilamaa wo niilamaa, i si i la ɲantoo soto noo. Wo buku baa ɲiŋ, wo le keta new draft constitutionoo ti. Ŋa wo mandate dii Adama la, n ko ate le mu executive power ti, puru ka wo londi noo, ka tombondiroo ke moolu la, mennu be wo topatoo la. A ye bankoo la naafuloo kasaara, meŋ taata fo 160 million. A dunta wo draft constitutionoo kunto. Constitutionoo dadaata a banta, i ye a hand over a bulu. Meŋ ye a loŋ ko, moo bee jikita ko, niŋ wo constitutionoo ɲiŋ implementa, a be n kontaani la baake, a be n maakoyi la baake le. Fitinoo be baŋ na wo le to. Mennu keta, wolu doolu te ke la koteke. Adama wo constitutionoo ɲiŋ, a ye wo le turn a fayimbaletoo kono. A la kawuyoo. Wo siliŋ jee, wo le muruta naŋ back to Gambia. Adama Barrow maŋ Sidi Njie muta. Adama Barrow maŋ Sidi Njie kisikisi. Adama Barrow maŋ a loŋ muŋ ne ye Sidi Njie murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Sidi Njie ye Adama yooto, a yoota, a yoota, a yooti. A nene, a nene, a nene, a nakita Adama la musoo la, meŋ mu Adama la kanu musoo ti. Wo le mu Fatou Bah Barrow ti. N maŋ a fo ko Adama kana a la musoo kanu, a la family le mu, musoo le mu. I ko musoo la baadiŋo le. Yes, i ɲanta a kanu la le. Bari a maŋ ɲaŋ na Fatou Bah kanu la, ko Fatou Bah be bankoo tuɲaa la, aniŋ Sidi Njai ye laa ɲoo kaŋ, ka bankoo sika, ka a duŋ Adama buloo kono, ka a fo a ye ko ali a tuɲaa. Ɲiŋ mu kuu jawubaa le ti. Adama maŋ Fatou Bah la kumoo soosoo noo. Fatou Bah Barrow ko, Adama Barrow ko, Sidi Njai mu baadiŋo le ti. Yaya Jammeh be jaŋ waatoo meŋ na, niŋ Sidi Njai ko ite be kala la Jammeh, a be ke la fuloo le ti. Woto bii, i baadiŋo kana a fayi, niŋ i ye a fayi moolu le be a sika la. Niŋ ite ye Adama Barrow, i ye Sidi Njai fayi, doolu be Sidi Njai taa la, Sidi Njai be a nafaa dii la meŋ na, woto kana i baadiŋo fayi. A taa, a ye i maakoyi politikoo. Adama Barrow ye Sidi Njai nakindaa fayi. Hani Adama la laarindaa koto meŋ be jaŋ, Sidi Njai ka fo a ye press conference kumandi, TRRC Center. Journalistolu ye a ɲininkaa, saayiŋ niŋ a ye a tara ko bankoo ye alitolu mandate meŋ na, ali ye wo ke. President meŋ ɲanta wo dookuwo timmandi la, niŋ a maŋ a timmandi duŋ, muŋ ne ɲanta ka ke? I si a fo ali ko, a taata fo la moo ye finti mbeedoo kono. Bari niŋ ali finta mbeedoo kono, ka ali la right ɲininkaa, ali maŋ tana ke. Because tooɲaa tooɲaa, wo be ke la kuu jawubaa le ti. Wo ti n ko, ntolu bee mu Gambia diŋolu ti. Ɲantoo le be moo wo moo la, wo ɲantoo ɲiŋ, niŋ i maŋ a soto, a ka munta ko meŋ ko, i la banku diyaa, a bi naa ke la kensi. Aduŋ wo ɲantoo ɲiŋ, moo wo moo lafita i ye a soto. I be a soto la ɲaadii, wo le mu questionoo ti. N ko, meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ bii, m bee ɲaa ye a je le. Mansakundaa ɲiŋ bota, ŋa a bondi buloo meŋ kono, a muruta wo buloo le kono, i ye mansakundaa ɲiŋ, i ye a hijack le. Jumaa le ye a hijack? Wo le mu so-called APRC, not original APRC. Because original APRC, wo le mu Yaya Jammeh la Foni Sira luuloo ti. Wo le mu original APRC ti, wo le maŋ tara Adama Barrow kaŋ de. Still now, wolu be Yaya Jammeh le nooma. Aduŋ bee ye a suutee ko, wolu ye faasaaroo ke le, Yaya faasaa, i ye Foni faasaa. Bari so-called APRC, meŋ keta Fabakary Tombong Jatta. Yoo, m baadiŋ Gambiyanolu, a ka munta saayiŋ teŋ, n ɲanta duŋ na programoo kono. The main important part of this program, wo le mu Gambia diŋolu puru m be ɲoo moyi la ɲaameŋ, m be bankoo samba noo la ɲaameŋ, fo kuwolu mennu be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i be stop noo la ɲaameŋ. Kaatu ko bankoo koleyaata baake bii. Moo bee be kumboo kaŋ, moo bee be woosii kaŋ, bankoo la koleyaa la, meŋ ye karitewo fayi, meŋ maŋ karitewo fayi, bii a bee be kumboo kaŋ. Wo to m be a fo la ko, ɲiŋ keta soosoolaa soo le ti. Meŋ daa be jee, meŋ daa te jee, mantooroo selita a bee le kaŋ. Yoo, aduŋ tooɲaa tooɲaa, bankudiŋolu maŋ karitewo fayi wo daliiloo kaŋ. Ŋa karitewo fayi meŋ kamma, wo le mu ŋa bo mantooroo kono, ŋa taa kayiroo kaŋ, aniŋ ŋa je ko bankoo ɲiŋ be a develop la ɲaameŋ, ŋa wo ke, wo le ye a tinna ŋa karitewo fayi in large. Bari karte fayoo kono, kuu jamaa le taamata jee meŋ maŋ beŋ. Karte fayoo kono, kuu jamaa le keta jee meŋ niŋ democracy maŋ taa. Bari hani bii, ntolu bankudiŋolu naata naa je ko niŋ ko m be bula la wo kuwo bee nooma, tuma doo a bi naa ke la fitinoo le ti bankoo kaŋ. A soto, bankoo moolu naata sabari, ŋa a bula wo ɲaama, n ko niŋ a tara Adama ye Gambia soto in heart, baadiŋolu, Adama maŋ ɲaŋ na wo advice o ɲiŋ taa la from those wicked people, from those criminals. Baadiŋolu, a maŋ easy ka moo tomboŋ ka a ke ɲaato president ti. Bari Gambia mooneta baake, nimisata baake. Muŋ ne naata naa ke, Adama ye wo yaamaroo le taa. A ye APRC promote, so-called APRC, aniŋ i be dookuwo la. A fele bii, Adama la mansakundaa bee keta so-called APRC le ti, not original APRC. Meŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ bii, meŋ sunkanta bii, ɲiŋ moolu le ye Gambia tiɲaa. I niŋ Adama. I ye Gambia bee duŋ ɲoo to, i ye a bee tiɲaa. M be taa miŋ, m be taa miŋ, m be a dati la miŋ, m be a baŋ na miŋ, moo maŋ a loŋ. Gambia be boroo kaŋ, a bee ɲaa be bitiriŋ. I be duŋ na dinkoo kono daameŋ, i te a loŋ na. I be mantooroo soto la daameŋ, i te a loŋ na. Woto Gambia moolu be kumboo kaŋ, i be rehabilitation le ko. Niŋ ŋa a loŋ n te Yaya Jammeh bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ, because ŋa Yaya bondi, hani bii Yaya la system le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, which is even worse than Yaya la system. Woto baadiŋolu, ali ŋa hakili tu baake. Bii Sidi Njai, meŋ ye a yitandi duniyaa bee la ko Adama Barrow te kala la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo Sidi Njai bii, wo le nakita Yaya Jammeh la is for, TRRC ye naa koteke. Kono baa le tiɲaata TRRC kono. Duniyaa ye a sponsor. Dipiteelu ye semboo dii TRRC la puru ka kisikisiroo ke Yaya Jammeh la criminalolu niŋ a la jongleurs, mennu ye moolu faa, ye moolu yeemandi, ye baayolu niyo kuyandi, ye musoolu kentayandi, ye diŋolu fantayandi. Wo moolu faŋo ye naa muru, ye i la kebaara jawoolu taa, ye a bee saata Gambia diŋolu ye for period of 3 years. Baadiŋolu, wo TRRC fanaŋ taata zero. But TRRC be on. Essa Faal sobita ko, ɲiŋ TRRC ɲiŋ, ntolu ye mandate meŋ na, m be a ke la, kisikisiroo, never again, a kana soto bankoo kaŋ, bari ŋa a je ko, nafaa te naa soto la ɲiŋ na. Essa Faal as a intelligent person, a sobita wo la, a loŋ ko, Gambia maŋ bo, a duŋ te bo la. Because president meŋ Gambia ye a tomboŋ, wo maŋ ke jiki moo ti, meŋ si Gambia bondi mantooroo kono. Essa Faal ye wo soboo je, a cross. Londitiyo lem. Essa Faal ye a yitandi ko, ntolu de ye mandate le dii n na, wo mandate n te tambi noo la a la, aduŋ n te dasa noo la a la, ka kisikisiroo ke kuu jawoolu la mennu keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ ŋa a ke, fo n pareeta, n ɲanta meŋ ke la, wo le mu ŋa n na conclusion bee kafu ɲoo ma, ŋa a sambi president kaŋ. Baadiŋolu, ali Modou Sabally, ali a jiibee, a maŋ ke député ti. I ye a kooɲee, i ko a te ke la député ti bankoo kaŋ. Ali a jiibee a be dookuwo meŋ na. Baadiŋolu, ali finti ŋa bankoo la dunoo dulaa kunto. Silaŋ te jee. Silaŋ te jee de. Ɲiŋ tear gasoo, wo kana n silandi fo n maŋ bankoo la right fight noo. Ɲiŋ bunjawoo, wo kana n silandi n maŋ bankoo la ɲantoo ɲininkaa. Saayaa, a be Ala le bulu de. Bari ali ɲiŋ loŋ ko, ɲaamaa te police la, a ɲaamaa te soojari la, banku diŋolu ye finti ka i la ɲantoo ɲininkaa ka kiti kasoo bula i kono. Bari ali i lamoyi fo ali ye a ke. Niŋ i ye a ke, ali ye wo fanaŋ jiibee wo koomoo be ke la ɲaameŋ. Bari no, nte ko i te a ke la. Enough is enough. Never again. The slogan of TRRC. Ŋa a je ko, wo te muru la naŋ jaŋ koteke. Gambia diŋolu, bataa niŋ ŋayboo niŋ mantooroo niŋ konkoo niŋ mindoo meŋ be ali la. Enough is enough. Ali wuli, ŋa n na bataa niŋ ɲiŋ yankankatoo bondi n kaŋ. Moo te naa na siŋ bondi n kaŋ de, n dammaa doroŋ ne be wuli la. Foreigners mennu ye denta niŋ kafuta, ŋa kartoo fayi. Wolu ye i la interest le je, i ye i kuŋo le je, Adama Barrow le je. I maŋ ntolu je de, i maŋ bankoo je. Bii niŋ Gambia president meŋ ali tolu la a tomboŋ, ali ye a londi ali ɲaato, ali ka ali ɲaajiyo fita, ali ka ali konkoo bayi, ali ka ali jaata kendeyaa sooneeyandi ali ye, wo ka ali buutee, a ka ali barama, a ka ali kumbondi, a ka ali konkondi. Baadiŋo, ɲiŋ maŋ ke president ti de meŋ ye balafaa soto bankoo ye de. Ali ŋa hakkili tu baake Gambia diŋolu la, ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, n kana Gambia tu fitinoo kono. N kana Gambia dundi fitinoo kono. Bari ka i la ɲantoo ɲininkaa, ka finti bankoo bee, ka a ɲininkaa, president meŋ i ye a tambindi, i ye a ɲininkaa i ye mandate meŋ dii a la, fo a be ke kaŋ ɲaama le, fo a te ke kaŋ ɲaama. N maŋ a miira constitution o ka tanoo ti. Wo ti ka meŋ bee fo, a la kuncamaaro wuloolu kumaasita, i be wow wow la. I be kumoolu fo la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka fo. I ye a loŋ niŋ a maŋ tiɲaa, n kana kuma kuumaa fo ɲoo ye. Bari niŋ moolu ye president maa kuu la meŋ president ɲanta ɲiniŋ jaabiroo ke la le, a maŋ ke kuma kolaŋo ti. Wo ti moo kuntaŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ loŋ, a maŋ karaŋ, A maŋ a bulubaa loŋ, a maŋ a maraa loŋ. Wo maŋ ɲaŋ na fintina naŋ ka bula bankoo bee la, ka bankoo bee mantoora, ka bankoo bee neŋ, ka bankoo bee threaten. Fo ka naa loo ka a fo ko, niŋ moo wo moo fintita, i ko i be demonstrate la i la ɲantoo. Opération Trias jot na la demonstration o. Itolu le wolu ye pameetoo le ɲininkaa mansakundaa bulu. Wo pameetoo la ɲoo saboo kono, i ye a loŋ ko i la mansakundaa maŋ beteyaa, i korotita le. I ye bankoo la ɲantoo le seize. I ye a loo i buloo kono. I lafita a laa la ɲaameŋ, banku diŋolu ko hani. N niŋ ali benta, agreeta kaŋo meŋ na, Adama Barrow niŋ i agreeta meŋ na, wo lemu 3 years. Wo to niŋ m be bula la tenteŋ, m be naa la le ŋa sii, ŋa bankoo la kuwo kacaa, niŋ i be tenteŋ na i tenteŋ, niŋ i te tenteŋ na, ŋa a jiibee meŋ ɲanta ke la wo ye ke. Wo maŋ ke tanoo ti de. Because wo lemu agreementoo ti before the election, 2016. Adama ko ate Gambia diŋolu neenee la, a ye n fool le. A ka bankoo diŋolu taa ate ɲininkaa la 3 years la, because constitution o maŋ 3 years dii a la, wo ye 5 years le dii a la. Aduŋ ate ye soŋ wo 3 years wo la, while constitution o maŋ 3 years accept. I ye a loŋ, Adama ye a faŋo le neenee, a maŋ banku diŋolu neenee. Wo 3 years jot na, i naata fitinoo tiliŋ na. I ye fitina baa tiliŋ na, ka moolu lifa ka i daalu tiɲaa, ka moolu lifa ka i barama, ka i mantoora, ka tear gasoo fayi moolu kaŋ. Gambia diŋolu naata ke moo silannaa ti. I maŋ ke fitina moo ti. I borita tear gasoo le niŋ a la ɲiŋ criminal paaraalu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋ kendoo ti. Mennu ye a loŋ ko a miira jarita a la le saayiŋ de. Bari niŋ i be finti la, i ko i be taa i la ɲantoo ɲininkaa la, kana a fo ko i be yaamaroo taa la Ousainou Darboe le bulu, kana a fo ko i be yaamaroo taa la UDP le bulu. UDP mu banku diŋo le ti, UDP mu banku patiyo le ti, banku diŋo bee le be a kono. Sii kiliŋ te jee. Niŋ a tara ko UDP la kuwo, wo le be i fintindi la, wo to tu i la buŋ kono. Because UDP te moo yaamari la finti i ye i la ɲantoo ɲininkaa. Ousainou Darboe te moo yaamari la finti i ye i la ɲantoo ɲininkaa. Ousainou Darboe be finti la Gambia tumoo meŋ na, a maŋ sara moo la. A maŋ a fo moo ye ko, m bi taa n na ɲantoo ɲininkaa la, ali finti ali ye kafu n ma. Bari moolu fintita le kafuta Ousainou Darboe ma. Mennu ko Ousainou te a tu la kooma, wo le mu moo konontoo ti. Wo to niŋ a tara moo wo moo fanaŋ be i la ɲantoo ɲininkaa la, ko Ousainou Darboe ye a la ɲantoo ɲininkaa ɲaameŋ, kana a fo ko m be Ousainou Darboe la order le batu la, wo m be UDP le lamoyi. Wo to ite maŋ paree i la ɲantoo ɲininkaa la. Gambia diŋ wo diŋ, niŋ i be bankoo kaŋ, a loŋ ko waati ka naa, waati ka naa, i be miŋ na jiyo meŋ faŋo la, i te a soto la. Waati ka naa, paracetamol, i te a soto la, kaatu bii wo kumaasita le. Booroo te lepitaanoo to, laaraŋo te lepitaanoo to, bandage te lepitaanoo to. Domoroo fele bii, a keta koleyaa ti. Gambia kare kiliŋ bee ke la sadaa daanaa ti. Moo te balafaa noo la moo ye. Ite meŋ ye i la dimbaayaa balundi noo, i be balafaa la wandi dimbaayaa jumaa le, baadiŋo? To kono, mennu ye kodoo ligante, biriŋ jee lemu, Adama Barrow failed. A tuta fail la doroŋ, a tuta fail la doroŋ, a tuta fail la doroŋ. Aduŋ a be fail la fo ila yawmi diin. Saayiŋ a failta fo bankoo bee, m bee ŋa n faŋ je dinkoo kono. Wo to n ko, enough is enough. N na right le mu puru ŋa finti ŋa n na ɲantoo ɲininkaa Adama Barrow bulu. A te ke la foroseeroo ti. But peacefully, bankoo bee ɲanta finti la ka Adama ɲininkaa bankoo la economy. Ka Adama ɲininkaa bankoo la draft constitution kutoo meŋ i ye a fayi, a be naa ɲaadii? Bankoo diŋolu na ɲantoo le mu ka Adama ɲininkaa Janneh Commission, fo a be tiɲaa la wo le ɲaama baŋ, fo a be duŋ na le baŋ? Ka Adama ɲininkaa TRRC, never again, why back again? Wo to ɲininkaari jamaa le be ntolu niŋ Adama Barrow teema, aniŋ a la mansakundaa. Banku diŋolu, ali kana ɲiŋ ke tanoo ti ko, ka finti mbeedoo kono ka ɲininkaaroo ke n na mansakundaa la. Niŋ teema meŋ be jee, wo le mu ali n mara, maraliɲaa kendoo la, ali n jaara niŋ kuuraŋ te, ali n balundi niŋ konkoo ko a be duŋ na bankoo kaŋ. Ali n tanka bandiyolu ma, ali n tanka n kana duŋ kataa kono. Ɲiŋ ne be n niŋ n na mansakundaalu teema. Bari niŋ a tara n na mansakundaalu, baadiŋolu, biriŋ tumoo meŋ na president loota ka a yitandi ali la ko, niŋ a gaɲeta electionoo la, A be a la IGP yaamari la puru ka a fo a ye ko, permit-oo kana issue jaŋ any political rally, any demonstration. Ali sonta, ali tawuta, ali ye karitoo dii wo peresidaŋo la. A ye meŋ fo a be wo le ke kaŋ. I maŋ a je saayiŋ permit-oo, permit demandta puru ali la peaceful protest. I ka i siŋo loo a kaŋ. I maŋ pare ka chance dii ali la. Aduŋ i te pare la ka chance dii ali la. Ali kana ɲiŋ miira ko i be permit-oo grant-ee la ali ye puru ali ye ali la ɲantoo ɲininkaa. Ali nene kana wo miira. Bari m be meŋ fo la ali ye ko, bankudiŋ wo bankudiŋ, i la ɲantoo le mu puru ka demonstrate kayiroo kono, tankoo kono, aduŋ poliisoolu la ɲantoo le mu ka tamba ali dandaŋo la. Niŋ i ye fitinoo boyi ali kaŋ, it is your right i ye i faŋ defense. Bari i te fitinoo boyi la i kaŋ, i ye i faŋ tu i bulu, i ye i mantoora, a diyaata i ye ɲaameŋ, aduŋ ntolu te ite jaara la. Woto n ko, ali kana sila i la wo kumoolu fo la. Duniyaa bee ka demonstrate le. Aduŋ ka demonstrationoo meŋ ke, wo le mu ka ɲantoo meŋ be i bulu, mandate meŋ be bankudiŋolu bulu, wo le mu i la mansakundaalu, i ka wo le ɲininkaa kuwolu la, i ɲanta i ɲininkaa la meŋ. Aduŋ i la mansakundaalu ka i jaabi le. Niŋ a tara jaabiroo maŋ i satisfy, problemoo naata i bulu wo ɲaama, wo le naata ka bankoo la mantooroo ti koteke. Bayiri ŋa a je ko electionoo meŋ keta, i ye bankoo ɲapinkaŋ ne, i ye karitewo ɲapinkaŋ, i ye a samba bulu la, moolu maŋ i la karitewo samba daameŋ. Tooɲaa, niŋ a tara ko karitewo fayita tiliŋo niŋ tooɲaa la, democracy, woto a maŋ ɲaŋ na ɲapinkaŋ na. A ɲanta ke la meŋ ti wo le mu a ye tiliŋ, a ye feeyaa, karitewo moolu ye a ŋaniya meŋ ye, i ye a dii wo ma. Saayiŋ ntolu ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu ŋa i face, ŋa i account. Ka i ɲininkaa, n na sotofeŋolu mennu ka a dundi bankoo la kuwo kunna, itolu ka a dulaa ɲaadii le? Woto n ko, wo nte tana ti de. Baadiŋolu, demonstrationolu mennu keta jaŋ, peaceful demonstrationolu le mu. I ye a ke m bulu tanoo ti, i ye a ke m bulu fitinoo ti. Wo le mu Operation 3 Years Jot Na. Operation 3 Years Jot Na, wo le ye a tinna Adama Barrow, Ousainou niŋ a la depiteelu, a la entourage, ka i bee bayi mansakundaa kono. A ka a jawuyaa duu teema. Ate maŋ a loŋ ko a ye a faŋ buŋ pistolee le la. Because biriŋ a ye wo ke doroŋ tubaaboolu ye a loŋ jee le ko ɲiŋ president is corrupt. Ɲiŋ maŋ ke moo ti moo ɲanta meŋ faasaa la. Tubaaboolu ye i la kirikewo firiŋ a la suwo koto. Biriŋ jee leŋ Adama Barrow failta. Biriŋ a ye Ousainou Darboe niŋ a la mennu ye a loŋ ko i maŋ pare ka bankoo bondi fitinoo kono. Itolu ka bankoo le ɲori fitinoo kono. Ɲiŋ paaraalu mennu maŋ train. Baadiŋo, Adama Barrow ye fitinoo 3 Years Jot Na la, a ko a ye wo dissolve le. A loota ali bee televisionoo to a ko, niŋ a tara ko Sonko be keeriŋ, Sonko ɲiŋ ɲanta kumfaa la, keloo le ɲanta naa la. A ko ate be keloo le boyi la i kaŋ, i maŋ a je biriŋ a ye keloo boyi i kaŋ, 3 Years Jot Na kaŋ, Sonko banta. Modou Sabally too fintita Janneh Commission le kono. Aduŋ daliiloolu fintita le Modou Sabally, moo te a blame noo la ko a ye meŋ ke a maŋ ɲaŋ ka a ke. Bari no, i ye Modou Sabally le ke criminaloo ti, i ye Modou Sabally le ke bankoo la economy tiɲaalaa ti. A ɲinata the others, Mamburam Njie ɲolu, Alhaji Ceesay ɲolu, ka taa bula other people, mennu ye a loŋ ko ate Adama Barrow niŋ i be dookuwo la State House o kono. Ali maŋ a loŋ ko wo le mu the worst criminal o ti. Woto baadiŋolu, aniŋ i la spokesman o, Dodou Jah, ɲinnu le mu so-called APRC ti. Wolu ye Yaya Jammeh jamfaa, i ye bankoo jamfaa, i ye Adama jamfaa, i ye jamfaa dokoo dii Adama la, i ko a ye i la baadiŋolu mennu ye palaasoo dii i la, i buuta i ɲiŋ dokoo la, niŋ i kumboota, i ye i halaki, niŋ a la depiteelu, ka a je ko i keta moolu le ti mennu ye a loŋ i bee ye Gambia jamfaa le. I bee ye Gambia jamfaa le. M baadiŋolu, ali bee ye a je le, biriŋ Adama Barrow, UDP partiyo ye Adama elect, ka a tomboŋ ka a dii Gambia la ko, ɲiŋ ne mu UDP la flag bearer ti, as Ousainou Darboe be bunjawo to. Wo ti, baadiŋolu, niŋ ali be daŋ na jaŋ, fo ali maŋ ali ye n so sila kote la. Bari ali ŋa hakkili tu baake, ali ŋa ɲoo moyi, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa bankoo bondi. Ɲiŋ criminal mansakundaa, niŋ n maŋ i kumandi, ŋa i ɲininkaa, i be bankoo tiɲaa le, i ye a tiɲaa le. Wo to m be a fo la le, niŋ ali be danna jaŋ, ali baadimmaa le, m baadimoo jaata. Adama la siiraŋ koto meŋ be jee, Sidi Njaay ka a loŋ. Wo to n ko, ɲiŋ bankudiŋ jawoo meŋ be ko Sidi Njaay, ɲiŋ criminaloo meŋ be ko Sidi Njaay, Adama ye bankoo bula Sidi Njaay le bulu, wo le ka a advise. Wo Sidi Njaay le ye a niŋ UDP fondi ɲoo ko. Fabakary Tombong Jatta ye UDP niŋ ɲiŋ Adama fondi ɲoo ko. Wo to n ko, misunderstanding naata ali niŋ ali la mansakundaa teema. Kiiti kesoo te wo fayi la de. Tear gasoo be wo le fayi la. Aduŋ i be wo meŋ fayi la, wo ɲanta le ka fayi puru ka crowdoo ɲiŋ control. Wo to wo tear gasoo la fayoo, wo maŋ ɲaŋ na Gambia diŋ kiliŋ sila la, ka a fo ko wo le be a tinna i te demonstrate la. Wo to m baadiŋolu, ali ŋa feeroo ke, ŋa finti niŋ a tara a jarita a la. Ousainou Darboe le feeroo aniŋ UDP. Jumaa le mu Ousainou Darboe ti? Bankudiŋ kende. Ŋa a loŋ wo le de. Jumaa le mu Ousainou Darboe ti? Lawyer le mu. A ka luwaa le taamandi. Jumaa le mu Ousainou Darboe ti? Bankoo diŋolu faasaalaa, wo le be a sondomoo to. Ke noo la mansakewo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti de, baadiŋ. Wo Sidi Njaay, wo le ko Adama Barrow te kala la jaŋ. Wo Sidi Njaay, wo le niŋ Yaya Jammeh borita ɲoo la ka taa Equatorial Guinea. Wo Sidi Njaay, a niŋ Yaya Jammeh kacaata meŋ na, i ye a fo kayiroo to, tanoo to, m maŋ a loŋ, wo Sidi Njaay le naata muru. Wo le mu Ali Balaa ti. Baa, ite ko ite mu peresidaŋo la yaamarilaa le ti. Wo to ite hakiloo kaaɲanta de. Jumaa le mu wo moo ti? Ali ŋa n hakkili tu wo moo fasuŋolu to. Wo le maŋ jara hani tarakiti driver yaa la. Fo a suutee la, ka a yitandi Gambia diŋo la ko a be a taa la le, a be a kooma. A si semboo dii a la. I si a je a si implement. A ko bari, n jikita ko, ntolu be wo ke la, bari ko a be ke la ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, a ko jiko. Daliiloo meŋ ye Adama gaɲindi electionoo la, wo le mu Gambia diŋolu ko political reform. Meŋ ŋa a ɲiniŋ dictator bulu, fo moolu niyo tuta jee, m maŋ a soto. N ko, Adama ye ŋa i sasi wo la, n lafita i ye wo le londi foloo. True. Ŋa i ɲininkaa n na ɲantoo la, ŋa i ɲininkaa n na economy la, ŋa i ɲininkaa n na constitution o, draft constitution o, i ye a ke ɲaadii le. Fo a te muru la naŋ baŋ? N na ɲantoo le mu de. Ali n kana Gambia bula naŋ a si tiɲaa.